Cathy an haut maache mir eisen aachten Training. Vum Material hier braucht der haut am Fong just eng Matrass. Genau, da géif ech soe fänke mer lues un. Mir hiewen d'Knéien, awer nach an engem moossegen Tempo, huelen eis Äerm parallel mat an da gi mer méi héich. An da gi mer nach méi héich. Fänke mer am Ënnen un, bëssen séier. Gi bësse méi héich. A mer ginn nach méi héich. Voilà, da stelle mer eis bei eng Wand, maache mer 20 Tapas op der Säit. Wiesse mer eng Zäit. Sou, da stelle mer eis erëm schëllerbreet dohinner an da gräife mer ëmmer méi héich mam Aarm. Rëselen eng Kéier kuerz aus. Da maache mer mat der Schëller Kreeser no hannen. An dann no vir. Sou, da stelle mer eis erëm Schëllerbreet dohinner. Gi rof a gi rop, gi rof a gi rop. An d'Äerm schwéngen ëmmer mat. Schwénge mer eis Äerm nach e bësse säitlech. Sou, da sëtze mer eis kuerz op de Buedem, maachen ee Been no vir, dat anert wénkele mer donieft un, sëtzen eis riicht, de Réck bleift riicht a mer gi liicht no vir. Wiessel meng Zäit. Stellen eis Been eng Kéier op a kippe se säitlech. Sou, dann hei zéien. Eng Kéier déi aner Säit. Stellen eis Féiss eng Kéier op, rëselen d'Been eng Kéier aus an domadder wiere mer dann och prett fir déi 4 Übungen elo ze maachen. Bei der éischter Übung fir haut brauche mer da rëm eng Wand. Stellen eis bei d'Wand. Maachen eis Hänn ongeféier op Schëllerhéicht, gi mer erof op d'Ielebéi, erëm rop op d'Äerm, op d'Ielebéi, erëm op d'Äerm. Hei kënnt der och gäre variéieren, entweder dass der méi wäit fort gitt oder dass der méi nobäi gitt, ebe fir et méi. schwéier oder eben méi einfach ze maachen. Wichteg ass, dass der ëmmer mam Kierper fest bleift an dass der net hei iergendwéis entweder an d'Hohlkräiz oder déi aner Säit vum vun der riichter Kierperpositioun ofwiicht. Genau, dann hu mer als éischt elo nach 20 Sekonne Paus. Maan eis prett a lass! No 20 Sekonnen kënne mer dann och emol den Aarm wiesselen, mat deem mer ufänken fir erop ze goen. An zwar elo. A Paus. Mir nach 5 Sekonne Paus. A mir fänken erëm un. A mir wiesselen d'Säit mam Eropgoen. A Paus. Eng Kéier d'Äermchen ausrëselen. Mir eis prett maache fir déi lescht Widderhuelung vun der Übung. 5 Sekonne Paus, dat heescht mir maachen eis lues a lues prett. A lass. A mir wiesselen d'Säit fir erop ze goen. 10 Sekonnen. An domadder wier déi Übung och gepackt. Sou, déi nächst Übung maache mer vun der Belaaschtung hier erëm 30 Sekonne Belaaschtung an dann 30 Sekonne Paus, well déi schonn zimmlech an d'Bee geet. Mir gi erëm erof an d'Squat-Positioun. Dës Kéier kënne mer d'Bee e bësse méi wäit auserneen huelen. Oppassen, dass de Knéi ëmmer iwwert d'Féiss bleift. Da gi mer ëmmer ofwiesselnd op d'Zeeëspëtz erop, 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 erof, erof, ëmmer ofwiesselnd. Genau, hei kënnt der natierlech och méi déif goen oder manner déif, dat ass och guer kee Problem, wann der net déif gitt. Haaptsaach dir gitt duerno d'Zeeëspëtzen hannerteneen an dann hannertenee erof. Genau, dann hu mer als éischt elo nach 20 Sekonne Paus, ier et da lass geet. An eis lues alles prett an et geet lass. Wann är Wunnen elo ze vill brennen, ass guer net schlëmm, da bleift einfach an der Squat Positioun stoen. A Paus. Mir man nach 15 Sekonne Paus. Stellen eis erëm breet dohinner, maachen eis prett an et geet erëm lass. Nach 15 Sekonnen. A Paus. Nach 10 Sekonne Paus an da maache mer dat eng leschte Kéier. Ginn a Positioun, lues a lues a lass. Nach 10 Sekonnen. An domadder hu mer déi Übung och scho rëm gepackt. Elo komme mer zu enger Übung, déi mer schonn an zwou verschidde Variatioune gesinn hunn. Haut gesi mer dann eng drëtt Variatioun dovunner. Als éischt weisen ech awer nach eng Kéier déi liichtste Variatioun dovunner. Déi bleift onverännert, an zwar dass de Knéi ëmmer bei den Eelebou geet, an dat am Stoen. Genau. Déi drëtt Variatioun, déi ech haut wëll virstellen, dat ass, Dir gitt op d'Knéien an op d'Hänn. An amplaz dass mer dës Kéier diagonal emol alles wiesselen, huele mer d'Been an den Aarm diagonal erop a mir halen dat 20 Sekonnen an da wiessele mer. A 15 Sekonne fänke mer dann domadder un. Mä sou ass alles prett. A lass. Probéiert méiglechst stabil ze bleiwen a probéiert dass d'Been an den Aarm ëmmer op der selwechter Héicht bleiwen an net lues a lues eroffalen. Wiessele mat Zäit. A Paus. Nach 5 Sekonnen Paus. A mir leeën lass. Da wiessele mer d'Säit. A Paus. Sou, da maache mer eis prett fir eng leschte Kéier. A lass. A wiesselen. Sou, domat ass dës Übung och scho rem fäerdeg. Fir déi lescht Übung bleiwe mer um Buedem. Zwar setze mer eis fénk op, gi mam Réck no hannen an entweder, dat kënnt der eraussichen, maache mer kleng, dass mer erop ginn, an zwar net bis ganz erop, mee ëmmer nëmme sou untäuschen, oder dir gitt ganz erop bis der uewe sidd a rëm lues erof. Nach erop an erëm lues erof. Hei maache mer och vun der Belaaschtungszäit hier 30 Sekonne Belaaschtung an 30 Sekonne Paus. Hu mer elo nach 20 Sekonne Paus. Mir kënne scho lues erofgoen. Maachen eis Hänn a Positioun a lass. Nach 10 Sekonnen. A Paus. Sou, da fänke mer an 10 an 10 Sekonnen erëm un. Ech erëm lues erof. A mir fänken un. Nach 10 Sekonnen. A mir hunn Paus. Sou, nach 15 Sekonnen an da maache mer déi lescht Übung dann och elo déi leschte Kéier. Gi lues erof a mir fänken erëm un. Nach 15 Sekonnen. A fäerdeg! Domadder sinn déi 4 Übunge gepackt. Sou, da komme mer elo och scho rëm bei den Deel vum Deenen. An zwar gi mer dofir als éischt nach eng Kéier d'Matrass, ginn op eis Knéien, man eis Äerm no vir an drécke quasi d'Gewiicht an eis Schëlleren. Hu mer een Aarm no baussen an drécken do eis Schëller rof. Hu mer dat selwecht mat der anerer Säit. Eng kuerz op de Bauch. Da kucke mer no uewen. Sou, dann dréine mer eis ëm. Huelen. dat rietst Been niewent de lénke Knéi, maachen eisen Aarm dann hei bei de Knéi, drécke mam Eelebou no hannen a verdréien eisem Uewerkierper déi Hänn. Wiessele mer hei nach eng Kéier d'Säit. Mir man eng Kéier zwee Been niefteneen, mir man eis grouss. An da probéiere mer no vir ze goen, awer eben de Réck riicht ze halen. Mir passen eng Kéier op de Réck. A ginn da mat deem op d'Säit. Schëller. Mir hunn elo grad déi lénks Schëller, déi bleift um Buedem. Jetzt mei och nach eng Zäit. Hier bleift de riets Schëller am Buedem. Mam Nues zréck. Mir riichten eis lues op an domadder wier et dat och fir haut gewiescht.